Abih bang ayŏng adơi met wa ƀuôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi yơh lĕ, ră ruai kơ tơlơi trĭm tơpul, ñu hmâo tơlơi soh laih dơ̆ng kơ ñu ƀu tŭ ư ôh kơ bruă. Yua biă mơ̆ng kơnuk kơna kơ ñu pô ñu ngă, ñu tuh mơ̆ng čar tač rơngiao, sôsel lĕ čur lĕ ñu. Yua anŭn ñu yap akŏ ñu čih anai lĕ anŭn, chủ nghĩa dân tộc chống Việt Nam từ ñu iâu anŭn tam giác phát triển giữa Campuchia, Lào, Việt Nam. Anŭn tơlơi abih bang bruă hơdră yua hơget tơm kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu ngă tơlơi soh ñu pô, ñu ƀu ñŭn ôh, tơlơi ñu ƀu tŭ yua, lĕ kơ soh kơ ñu pô, ñu yap tŏh čar mơkăn. Tui ta ƀuh anai lĕ hiư̆m pă, tơdah tôn giáo lĕ soh tơlơi phiăn mơ̆ng čar arăng mơ̆n, brơi soh ñu yơh. Hmâo thù địch mơ̆n ñu yơh. Laih dơ̆ng ƀing čar rơngiao sử dụng ƀing mơnuih ur krao. Anŭn ta pơmĭn lăng pơñen klă ƀuh thâo kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ah. Tơlơi rŭng, tơlơi kơnap, yua sang anŏ ñu pô. Tơdah sang anŏ lŏn čar ñu mdrŏng, thâo khăp kơ ană ƀôn sang. Mơ̆ng pơ čar rơngiao, pơčŏt ka tih ka ni mơ̆, ană ƀôn sang ƀu kiăng nao ur ôh anai yơh. Anai ană ƀôn sang lŏn luč, hmâo pơdai djel kiao pơtao abih. Kơnơ̆ng mơ̆ng rơngiao hiăp mơ̆ hơpô arăng hmư̆ yơh. Arăng kiăng kơnang čar rơngiao yơh tlah kơđi brơi. Djuai anai. Lŏn čar anŭn soh tơlơi phiăn mơnuih. Bất cứ čar Campuchia, ƀôdah čar Việt Nam, ƀôdah čar Lào. Amăng thế giới anai. Arăng bang kơ čar Mi sel. Yua anŭn amăng cộng đồng thế giới anai lĕ ñu đặc biệt là Đảng Cộng sản Việt Nam hơnai ñu yua kỳ thị pơmă kơ mơnuih kơ bruă vấn đề kơ nhân quyền laih dơ̆ng hăng tơlơi thông tin, tự do thông tin anai. Anŭn anai ƀuh, tui lŏn čar Việt Nam tui anai ƀuh hiư̆m pă. Tơm pơđung đĭ kơ săp, ră ruai ñu hil mă ñu tơm mơ̆ sổ đen đăm yơh. Tui anai čri pê anai ƀuh yơh. Tơlơi đaŏ, lĕ tŏh kơ Mi mơ̆. Đaŏ Tin Lành lĕ ta đaŏ kơ Mi, Công giáo, đaŏ mơ̆ng Prăng ñu lĕ biă. Đaŏ Prăng, đaŏ Mi ñu lĕ. Yua mơ̆ng anŭn yơh hmâo kơ thu tơ ñu. Samơ̆ abih bang bruă tơ ñu ih ƀuh. Ană ƀôn sang kơnơ̆ng đaŏ, ană ƀôn sang rơkâo hăng pơhiăp hăng tơlơi gih găl hmâo djă phao kơtuang blah ñu. Ñu djă phao kơtuang blah ană ƀôn sang. Anŭn yơh. Yua anŭn mơi hmâo sa video tơlơi tlaih čun tơlơi yơh tơlơi, rup ƀơi tlôn ih ƀuh. Kơ tơlơi ră tơlơi yua čung yơh, yua dân tộc chống Việt Nam. Từ tam giác phát triển. Yua Campuchia, Lào kơ Việt Nam, kơ tơlơi anai. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi video mơi dua. Tam giác phát triển Campuchia, Lào, Việt Nam. Bộ Ngoại giao Việt Nam vào ngày 22 tháng 8 đã chính thức lên tiếng nhấn mạnh ý nghĩa chiến lược của tam giác phát triển này. Cựu Thủ tướng Hun Sen của Campuchia cũng nhiều lần khẳng định nước này không hề mất đất. Chỉ tham gia sáng kiến do chính ông đề xuất. Ê, ñu laĭ ôh mơ̆ arăng sel ñu ƀuh ană ƀôn sang ñu ur krao ñu ƀă. Phát triển này là gì? Và vì sao lại có làn sóng biểu tình chống khuôn khổ hợp tác này từ lực lượng đối lập Campuchia? Mời các bạn hãy cùng tìm hiểu trong video ngày hôm nay. Nhưng trước khi đến với video, mời các bạn hãy bấm vào nút đăng ký để không bỏ lỡ những phân tích khách quan và đa chiều của BBC News tiếng Việt. Các cuộc biểu tình phản đối tam giác Tơdah ƀu hmâo ôh ană ƀôn sang luč lŏn ala, hlơi lĕ kiăng nao krao anai yơh. Campuchia như Nhật Bản, Hàn Quốc trong những tuần gần đây. Những người biểu tình bày tỏ nỗi lo ngại Campuchia sẽ bị Việt Nam cướp đất khi tham gia tam giác phát triển. Khi tham gia tam giác phát triển thì anŭn yơh lĕ Việt Nam luč lŏn ala. Campuchia lĕ hmâo luč lŏn ôh, ñu lĕ Hun Sen lĕ ƀu yơh. Anŭn tơlơi ñu pơhiăp ñu pơgŏm pơgŏm abih mĕt wa. ต้องยอมรับว่าเทคโนโลยีของอเมริกา Pap ñe mĕt wa, kơ tơlơi anai lĕ jing, hmâo tơlơi, quảng cáo anai pơdah kơ ƀu rơgao hĭ. Không chỉ ở ngoài nước, vào Chủ nhật ngày 18 tháng 8, phe đối lập ở nước ngoài bị cáo buộc đã kích động người dân biểu tình ở thủ đô Phnom Penh, kêu gọi chính phủ Campuchia rút khỏi tam giác phát triển Campuchia, Lào, Việt Nam. Trong thời gian này, cảnh sát Campuchia đã bắt giữ ít nhất 30 người bị cáo buộc đang lên kế hoạch phản đối chính phủ. Trước những căng thẳng liên quan đến tam giác phát triển, Bộ Ngoại giao Việt Nam vào ngày thứ Năm 22 tháng 8 đã ra tuyên bố nhấn mạnh đến ý nghĩa chiến lược của khuôn khổ hợp tác này. Trải qua 25 năm hình thành và phát triển, hợp tác khu vực tam giác phát triển Campuchia, Lào, Việt Nam đã đóng góp cho việc phát triển kinh tế, thương mại, giao lưu nhân dân giữa ba nước, góp phần nâng cao đời sống cho nhân dân của ba nước, đặc biệt là người dân sinh sống ở khu vực này. Thưa các bạn, ra đời vào năm 1999 do đề xuất của ông Hun Sen, lúc bấy giờ là Thủ tướng Campuchia. Tam giác phát triển Campuchia, Lào, Việt Nam là một khu vực ở ngã ba biên giới gồm 13 tỉnh thuộc ba nước láng giềng, gồm Lào, Việt Nam và Campuchia. Năm nay cũng là năm kỷ niệm 25 năm thành lập Tam giác phát triển. Mời các bạn tìm hiểu lý do vì sao lực lượng đối lập với Đảng Nhân dân Campuchia cầm quyền của ông Hun Sen lại kêu gọi biểu tình. 13 tỉnh trong Tam giác phát triển bao gồm: Campuchia có bốn tỉnh ở vùng Đông Bắc gồm Ratanakiri, Stung Treng, Mondulkiri và Kratie tham gia Tam giác phát triển Campuchia, Lào, Việt Nam. Miền Nam của Lào gồm bốn tỉnh Attapeu, Salavan, Sekong và Champasak. Việt Nam có năm tỉnh ở vùng Tây Nguyên, bao gồm Kon Tum, Gia Lai, Đắk Lắk, Đắk Nông và Bình Phước. Các tỉnh Mondulkiri và Ratanakiri không có đường bộ kết nối với nhau, nên phải phụ thuộc vào Việt Nam. Xét về điện, các tỉnh Mondulkiri, Ratanakiri, Kratie cần điện từ Việt Nam, trong khi tỉnh Stung Treng dựa vào nguồn điện từ Lào. Trước đây, bốn tỉnh này nhiều lần nhận được dịch vụ y tế từ Lào và Việt Nam. Ông Vanna Hay, lãnh đạo phong trào giải cứu quốc gia Campuchia, Cambodia National Rescue Movement tại Nhật Bản, nói với BBC News tiếng Việt vào ngày 22 tháng 8. Lý do chúng tôi tổ chức một cuộc biểu tình vào ngày 11 tháng 8 năm 2024 tại Nhật Bản là vì quá khứ gần đây cho chúng tôi thấy rất rõ ràng rằng cả chính phủ Thái Lan và Việt Nam đều chiếm nhiều đất của Campuchia. Hãy nhìn vào biên giới Việt Nam và Campuchia vào lúc này, chúng tôi đã mất rất nhiều diện tích đất vào tay Việt Nam. Ông Vanna Hay đặt câu hỏi về lợi ích của tam giác phát triển Campuchia, Lào, Việt Nam sau khi nhắc lại lập luận mà giới dân tộc chủ nghĩa ở Campuchia thường đề cập khi thúc đẩy tâm lý chống Việt Nam. Đó là quốc gia này đã để mất Campuchia Krong, tức Campuchia Hạ, và đảo Contra, tức đảo Phú Quốc, vào tay Việt Nam trong quá khứ. Bốn tỉnh của chúng tôi đã có nguồn tài nguyên thiên nhiên dồi dào rồi, và nếu chính phủ không tha hóa một cách có hệ thống, thay vào đó có một chính phủ tốt để dẫn dắt đất nước, chúng tôi có thể biến những nguồn tài nguyên thiên nhiên đó thành tiền. Ok, yua anŭn leh kơ tơlơi tŭm klŭm mă tơ ih ƀuh video ƀơi tlôn anai tơlơi ruai, đah ta mơ̆ng anai yơh, yua dah abih bang bruă lĕ tơlơi lŏn ala kơbiă mơ̆ng kơ tơlơi ƀôn krơ̆ng. Leh anŭn tơlơi ƀôn krơ̆ng anai hiư̆m pă, abih bang bruă tơlơi ñu ƀu dŏ khĭn dah ôh tơlơi công khai kơ tơlơi ñu mă lŏn ala. Anŭn anai ƀuh mơ̆ pha rai mơ̆, pha rai lăm mơ̆, lŏn čar Việt Nam hăng Trung Quốc ră anai, đảng tơ ñu. Tui đảng Cộng sản Việt Nam hơnai hăng Trung Quốc lĕ ñu ƀu khôi tơlơi mặt đối mặt ôh. Kơnơ̆ng pơkơdơ̆ng hăng ană ƀôn sang đe đaŏ hăng sa sa trưng sa. Anŭn hlơi pơkơdơ̆ng blah kiăng pơkơdơ̆ng hăng Trung Quốc hiư̆m pă ñu mă krư̆. Gah pôl 4806, kơ đảng Dân Chủ anŭn. Ñu dŏ mă krư̆. Đa đuaĭ čar tih đuaĭ jing anai anai. Pơ kơ tơlơi lên án lĕ, kơnơ̆ng lên án bằng tơlơi thông tin báo chí, lên án bằng tin nhắn đôč. Lên án tơlơi cuộc họp ƀôdah tơlơi bình luận thảo luận kơ bruă kơñăm kơ Trung Quốc lĕ, Cộng sản anai ñu ƀu khĭn ôh. Yua hơget lĕ, phŭn akha ñu kơbiă mơ̆ng anŭn yơh. Pơ ƀing mơnuih ană biă ƀôn sang Việt Nam hơnai ñu hmâo tơlơi rơgơi, tơlơi thâo hluh ñu ĕp, lăng hơdră anai ƀu găl ôh. Anŭn anai tơlơi ur. Leh dơ̆ng kiăng kiă kriê, leh mă lĕ lŏn ala anŭn. Anŭn rơnŭk mă mơ̆ng Nguyễn Phú Trọng dŏ hơdip hlâo dih, ih ƀuh mơ̆, ñu khĭn mơ̆ pơkơdơ̆ng. Kơnuk kơna kơ đảng Cộng sản ñu khĭn pơkơdơ̆ng. Kơnơ̆ng kơ bruă ană ƀôn sang người dân đôč, ană ƀôn sang anŭn mă akha đôč khĭn pơkơdơ̆ng hăng Trung Quốc. Ñu kiăng tuh prăk anŭn, brơi ană ƀôn sang gơ̆ pơkơdơ̆ng ñu dŏ pơtlôn. Jing ană ƀôn sang ñu yua, ană ƀôn sang ñu yap lĕ bia đỡ đạn brơi chính quyền Cộng sản Việt Nam. Dah djai djai ană ƀôn sang. Ih ƀuh yơh. Yua tơ anŭn ƀu hmâo pha rai lăm mơ̆ kơ tơlơi Campuchia hăng Việt Nam ră anai. Hun Sen anai lĕ hăng Việt Nam ñu jing ƀu khĭn công khai ôh kơ tơlơi lĕ luč lŏn ala ƀôdah anai dih ñu mơdăp hĭ. Pơ ană ƀôn sang ñu ƀuh klă anŭn tăm yơh lŏn ala Việt Nam ñu mă. Lŏn čar Campuchia. Yua anŭn tơlơi krăp thŭn tăm lĕ, yua thâo kơ tơlơi ur krao, yua dah Campuchia lĕ ñu hmâo 72 đảng, kơ tơlơi đảng CPC, đảng đối lập anai, lu đảng kăn dơ̆ng, samơ̆ đảng dŏ yua hơnai lu kơtang hơnai lĕ đảng CPC, hăng đảng đối lập anai yơh. Anŭn anai lu mơnuih Campuchia wơ̆t čar Mi hơnai lĕ ñu kiăng pơtlưh hĭ đảng CPC anai, kiăng yua đảng đối lập, kơ tơlơi Sam Rainsy. Tơdah Sam Rainsy anai đĭ hiư̆m pă, ñu kiăng giải tán abih hĭ kơ tơlơi ƀing Yuan dŏ ƀơi lŏn kơ ñu pô, leh dơ̆ng tŭm guai pơtpă kơ lĕ abih. Yua anŭn hơnai lĕ Yuan ñu huĭ pơmă, ñu huĭ mă kơ dah đảng Campuchia, đảng đối lập đĭ, laih dơ̆ng Hun Sen lĕ anŭn ƀuh rĭm thŭn lĕ bầu cử ứng cử anŭn prăk Việt Nam čuh tuh kơ Campuchia. Tơ hmâo bruă tơlơi rŭng anai dơ̆ng ta ƀuh 2025 anai hiư̆m pă. Ñu rơdu ai dih. Campuchia hmâo khă thâo ñu yua ih thâo mơ̆ng pă ñu kơbiă ñu kơtŭn hĭ mơ̆ng Campuchia. Yua dah Campuchia lĕ ñu păn kơ Trung Quốc. Yua anŭn Campuchia hăng Việt Nam hơnai lĕ ñu hmâo tơlơi sĭt mĭt, hmâo tơlơi rŭng răng, kơ tơlơi lŏn ala anai dơ̆ng. Anŭn ta aka ƀu thâo ôh mơ̆ng anai pơ anăp có thể ñu yua săp tuh pô phao Việt Nam hăng Campuchia. Ta aka ƀu lĕ čar Thái, čar Thái ƀu liên quan, čar Thái hăng ƀing guai đôč, met đôč anai. Tương lai mơ̆ng anai pơ anăp lĕ ană ƀôn sang Campuchia ñu khŏm ngă Việt Nam anai. Yua ñu kiăng pơtơpă kơ lĕ kŭt mŏk anai či. Yua anŭn yơh ƀôn sang. Anŭn mông anai mơi tlaih čun tơ anŭn bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp jing pơmĭn mông dơ̆ng mơi mơđung đĭ kơ tơlơi ră tơlơi krăp rơmông ană ƀôn sang tơ čang rơmang. Bơni ta ƀă lăn la.